Dhâddhi, subhanallah ka'dinto dikatakan dâ' segala hal sè malarat untuk ètarèma bi' akal. Sapanèka jhughân kadhâddhiyân Isra' Mi'raj, dâ' akal ka'dinto malarat, tapè ghâmpang manabi ètarèma sareng atè orèng ka'dinto, orèng sè mukmin, orèng sè parcajâ dâ' Ghustè Allah. Mon ponapa'a saos sè èsiyappaghi sareng Ghustè Allah, maka mesthè parkara tersebut dhâddhi ghâmpangnga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para seppo, para tokoh masyarakat, para aparatur pemerintah, sadhâjâ para hadirin wal hadirat, hafizakumullahu ta'ala. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempatan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa bermujalasah, bermuwajahah è dhâlem papangghiyân è malem samangkèn, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sedang memperingati sala sèttong peristiwa sè èagungngaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto peristiwa Isra wa Mi'raj Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto termasuk sala sèttong peristiwa yang diabadikan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an. Artèna, pa-ponapa saos sè bisa maso' dâ' dhâlem Qur'an ka'dinto menunjukkan hal tersebut 'azuma qadruhu. Hal tersebut sesuatu sè agung, sesuatu sè èmolja'aghi, sesuatu sè aghâdhuwi pangkat. Otabâ sabhâligghâ, pa-ponapa saos kajhubâ'ân, pa-ponapa saos hal-hal buruk sè pas maso' dâ' Al-Qur'an, ka'dinto menunjukkan bahwasanya bhârâng tersebut merupakan bhârâng sè èkabhendhu sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka jhughân manabi bâdâ orèng sè èsebbhut sareng Al-Qur'an, èsebbhut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kètabbhèpon, maka antara duwâ' parkara. Manabi orèng ka'dinto orèng bhâghus, mon pas sampè' maso' dâ' Al-Qur'an, berarti bhâghussa ka'dinto bhâghus sè cè' ongghuna, bhâghus sè cè' tèngghina, bhâghus sè cè' bhâghussa ongghuwân. Sabhâligghâ, mon bâdâ orèng jhubâ' pas maso' dâ' Al-Qur'an, berarti ka'dinto jhubâ'eng cè' sarana. Akadhi carètana Fir'aun, akadhi carètana Abu Lahab, akadhi carètana Namrud. Ka'dinto orèng-orèng sè aghâdhuwin ahlak-ahlak jhubâ', aghâdhuwin ahlak-ahlak sè ta' lebur, saèngghâna èsebbhut sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto bisa menjauhi pa-ponapa sè dhâddhi prangai tor ahlak jhubâ' dhâri orèng-orèng ghellâ'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Isra' Mi'raj ka'dinto termaso' bhârâng sè èagungngaghi, peristiwa yang dimuliakan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' maso' dâ' Al-Qur'an, sampè' dhâddhi nyamana sala sèttong sorat sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Sorat Al-Isra'. Diawali kalabân dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas sami'ul basir." Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem ayat ka'dinto ajellassaghin carètana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ketika beliau melaksanakan Isra' Mi'raj. Ponapa Isra' Mi'raj ka'dinto? Orèng Arab ka'dinto menamai orèng mon ajhâlân malem nèka nyamana asra yusri isra'an. Artèna Isra' ka'dinto ma'nana perjalanan di malam hari. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpajhâlân teppa' bâkto lem-malem, bâjâna orèng tèdung, Kanjeng Nabi èpajhâlân sareng Ghustè Allah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sedangkan artè dhâri Mi'raj, Mi'raj ka'dinto artèna ongghâ. Ongghâ dâ' ka'dimma? Èngghi ongghâ dâ' langngè'. Sedangkan Kanjeng Nabi pada saat itu lo' aghâdhuwin kendaraan sè bisa mendukung untuk naik, lo' aghâdhuwin tunggangan sè bisa adukung menempuh perjalanan yang begitu jauh dengan waktu yang begitu singkat. Saèngghâna kejadian Isra' Mi'raj ka'dinto menjadi sala sèttong peristiwa sè ka'dimma neng jhâman dhimèn dhâddhi peristiwa sè bânnya' lo' èkaparcajâ sareng orèng kafir Quraisy. Orèng kafir Quraisy bânnya' lo' parcajâ bahwasanya Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto menjalani Isra' Mi'raj. Aponapa? Sabâb kejadian Isra' Mi'raj ka'dinto Kanjeng Nabi èpajhâlân sareng Ghustè Allah dhâri Mekkah sampè' dâ' Palestina lo' dâpa' dâlem bâkto samalem. Bahkan dhâbuna Imam Diba, sè ngarang Maulid Diba ka'dinto, dhâbuna beliau, Kanjeng Nabi ka'dinto perjalanan Isra' Mi'raj, "Tsumma arudduhu minal arsy qabla an yabrudal farsy." Kanjeng Nabi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpabâli dhâri perjalanan Isra' Mi'raj, dhâri Palestina, dhâri langngè' tong, duwâ', tello' sampè' pètto', dhâri Arsy, èpabâli sareng Ghustè Allah dâ' dâlemma polè sè bâdâ è Mekkah ka'dinto dalam waktu qabla an yabrudal farsy. Sebelum tempat lèngghina Kanjeng Nabi ka'dinto cellep. Artèna ponapa? Tempat mon èdina'aghi semmo abit, misalnya bâdâ orèng ju'-toju' neng korsè otabâ neng kasor, toju' abit, kemudian ètinggal dâ' jeddhing, entar ka jeddhing satengnga jam misalnya. Otabâ kadhâng dâ' jeddhing sajjhâm karna ngèbâ HP, ngèbâ roko'. Nah, nèka kadhâng abit dâ' jeddhingnga. Akhirnya keluar dâri jeddhing abâli polè dâ' kennengngan toju', kennengngan toju' engka' dinto mestè ampon cellep. Tapè mon èdina'aghi sakejjhâ', èdina'aghi 10 mennit, èdina'aghi 5 mennit, ka'dinto tempat duduknya ghi' bhuru san èdina'aghi, pas abâli polè ka'dinto mestèna tempat ghi' bhuru pagghun ghi' anga'. Napa polè sè toju' lempo, rajâ tongkèngnga, nèka anga' angsara. Artèna tempat ka'dinto manabi ampon cellep, berarti tempat tersebut èdina'aghi sekitar dalam waktu satengnga ejjhâm otabâ lebbi dâri satengnga ejjhâm. Mon korang dâri satengnga jhâm, tempat tersebut biyasana ghi' anga'. 10 mennit, 15 mennit, nèka bisa jadi ghi' anga'. Sedangkan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menjalani Isra Mi'raj ka'dinto dâri Mekkah dâ' Palestina, ghi' apangghi sareng nabi-nabi, apangghi sareng para rasul, ghi' ongghâ dâ' langngè' sèttong, langngè' duwâ', langngè' tello', sampè' dâ' Arsy, sampè' ali-bâli, sampè' dâpa' polè ka Mekkah, tempat duduknya Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ternyata ghi' pagghun anga'. Artèna ponapa? Artèna kejadian sè cè' bânnya'na ka'dinto hanya menempuh waktu yang begitu singkat, sekitar 10 mennit sampè' 15 mennit. Artèna bhârâng ka'dinto menjadi sesuatu yang sulit untuk ètarèma sareng akal. Sampèyan keluar dâri romana entar ka Sorbhâjâ, abâli polè hanya dalam waktu 10 mennit. Parcajâ lo' parcajâ? Lo' parcajâ. Anapa? Sabâb malarat ètarèma akal. Akhèrra sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna bhârâng ka'dinto malarat ètarèma akal, maka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat è dâlem sorat Isra ka'dinto diawali kalabân kalimat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan." Diawali kalabân kalimat subhan, Maha Suci Allah. Subhanallah, subhanalladzi, subhanaka. Biyasana kalimat sè èawalin kalabân kata subhan ka'dinto menunjukkan bahwasanya hal yang mau diceritakan termasuk hal yang sulit untuk diterima oleh logika. Contona, misalnya bâdâ orèng lo' tao tong-bitongan, bâdâ orèng lo' bisa maca, bâdâ orèng lo' lulus sakola, bahkan ghi' lo' asakola SD lekkanan. Tapè ternyata orèng ka'dinto soghi, romana bhâghus, andi' mobil bânnya', andi' binè raddhin. Orèng akadhi ka'dinto lo' lulus sakola, lo' tao tong-bitongan, lo' tao maca, tapè mè' bisa soghi. Orèng akadhi ka'dinto cè' pantessa mon èkoca' subhanallah. Subhanallah, orèng rè mè' bisa padahal ghendheng tapè soghi. Mè' bisa soghi padahal lo' bisa tong-bitongan. Mè' bisa soghi padahal lo' tao maca. Peristiwa akadhi ka'dinto cocok manabi dikatakan dengan kalimat subhanallah. Otabâ misalnya bâdâ orèng lakè' towa, aomor 80 taon, korang samènggu aghi' pas sampèyan ollè konjhângan. Bapak yang berumur 80 tahun ro-moro ngèrèm undangan bahwasanya akabinna sè binè' ternyata ghi' omor 16 taon raddhin. Maso' akal lo' maso' akal? Lo' maso' akal, jhâ' sè lakè' 80 taon, sè binè' ghi' 16 taon, ghi' raddhin, anyar lulus SMA, endâ' dâ' orèng 80 taon. Orèng akadhi ka'dinto pantes mon èkoca'è subhanallah. Ya, bâ'-abâ'ân sè mondhuk 10 taon pagghun jomblo, lo' dik paju lakè, lo' dik paju binè, wa' pa'-bapa' la abâu tana mè' ghi' bisa abinè orèng ngodâ. Ka'dinto subhanallah. Dhâddhi subhanallah ka'dinto dikatakan dâ' segala hal sè malarat untuk ètarèma bi' akal. Sapanèka jhughân kadhâddhiyân Isra' Mi'raj. Dâ' akal ka'dinto malarat, tapè ghâmpang manabi ètarèma sareng atè orèng ka'dinto, orèng sè mukmin, orèng sè parcajâ dâ' Ghustè Allah. Mon orèng parcajâ dâ' Ghustè Allah, maka sadhâjâna ghâmpang. Buktèna orèng omor 80 bisa rèya andi' binè 16 taon. Buktèna orèng lo' lulus SD rèya bisa soghi, bahkan kadhâng orèng lo' lulus SD soghi andi' ana' buwâ, ana' buwâna doktor, ana' buwâna profesor. Kajhâ' la profesor èro-soro bi' orèng soghi. Bânnya'. Kadhâng ana' buwâna pènter amaèn komputer, ebbhossa ternyata lo' tao maca sama sakalè. HP-na HP nit-nunit, soro nelpon pècè'aghin. Tapè ternyata andi' ana' buwâ pènter, lulusan sarjana, S1, S2, S3, ternyata ghâgghâr karo dhâddhi ana' buwâna orèng sè lo' lulus SD. Nah, artèna, sadhâjâna ka'dinto bisa terjadi bân ghâmpang terjadi manabi èkasokanè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kadhâddhiyân Isra' ka'dinto èsebbhuttaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kalimat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Maha Suci Allah, yang mana Allah telah menjalankan hamba-Nya di waktu malam. Artèna, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto kèng nompa' dâ' sala sèttong tunggangan sè èsiyappaghi sareng Ghustè Allah. Sedangkan Kanjeng Nabina dhibi' lo' aghâdhuwi tunggangan. Kanjeng Nabina dhibi' tadâ' kendara'anna. Kendara'anna ka'dinto èsiyappaghi sareng Ghustè Allah, mon ponapa'a saos sè èsiyappaghi sareng Ghustè Allah, maka mesthè parkara tersebut dhâddhi ghâmpangnga. Mangkana enga' bâ'-abâ'ân, mon lello' kowat, otabâ mon lello' mampu, aghâdhuwin mowa sè pas-pasan, mowa jhubâ' nasib lo' jellas, ATM nangès malolo, pas terro dâ' sala sèttong orèng binè', entara ka dhukon dhusa. Dâ' remma carana? Langsung paburu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkana, mon orèng sè lo' patè pajuwân, nèka patandhes wèrèdda. Mon tandhes wèrèdda, insyaallah makè raddhin bân abâ'eng jhubâ' pagghun èkollè, karna sadhâjâna menurut Ghustè Allah ka'dinto ghâmpang. Mèlana para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, Isra' Mi'rajja Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon èator sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa? Ternyata Kanjeng Nabi èpajhâlân Isra' Mi'raj ka'dinto karna bâdâ sebbhâb sè cè' aghungnga. Bâdâ sebbhâb sè cè' rajâna. Ponapa ka'dinto? Kanjeng Nabi telah mengalami Amul Huzni. Amul Huzni ka'dinto taon kesedihan. Kanjeng Nabi mengalami sèttong taon, sè è taon ka'dinto Kanjeng Nabi cè' seddhina. Kanjeng Nabi cè' sossana. Kanjeng Nabi cè' roweddhâ. Aponapa? Sabâb beliau èdhinggâl wafat sareng duwâ' orèng yang dicintai, èngghi ka'dinto Sayyidatuna Khadijah sareng Abu Thalib. Sayyidatuna Khadijah ka'dinto rajina Ghustè Kanjeng Nabi. Sayyidatuna Khadijah ka'dinto menjadi orang yang pertama menerima dakwahnya Kanjeng Nabi, padahal pada saat itu malarat nemmo orèng parcajâ dâ' Kanjeng Nabi. Sayyidatuna Khadijah menjadi orang yang selalu menolong dakwahnya Kanjeng Nabi, baik dari segi finansial otabâ dari segi ekonomi. Nèka ètolong sareng Sayyidah Khadijah kabbhi. Sè nomer duwâ', Abu Thalib. Abu Thalib ka'dinto sayyidul qaum, kepala suku. Sehingga Abu Thalib menjadi orang yang dimuliakan neng Arab. Dhâddhi Abu Thalib ka'dinto jhâ' sangkèng mangkèn mobil plat mera. Karena orèng molja. Orèng èkatako'è bi' polisi. Dhâddhi Abu Thalib ka'dinto, gara-gara bâdâ Abu Thalib, maka Kanjeng Nabi selama beliau berdakwah tidak pernah disakiti, tidak pernah diancam, tidak pernah ingin dibunuh bi' moso. Mentok moso ka'dinto, sejak bâdâna, selama bâdâna Abu Thalib, mosona Kanjeng Nabi ka'dinto mentok mereka karo bâji' dâ' Kanjeng Nabi. Mereka tidak bisa berbuat apa-apa. Sebab Kanjeng Nabi aghâdhuwin pelindung, aghâdhuwin tamèng èngghi ka'dinto kepala suku yang bernama Abu Thalib. Akhirnya, singkat cerita, Sayyidah Khadijah wafat. Akhirnya Kanjeng Nabi seddhi, èdina'aghi rajina, èdina'aghi orèng sè bisa bhânto Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ' èdina'aghi wafat oleh Abu Thalib, pamannya Kanjeng Nabi. Akhirnya pada saat itu dan sejak saat itu, Kanjeng Nabi lo' aghâdhuwin backingan. Tadâ' sè bisa nolong Kanjeng Nabi. Tadâ' sè bisa melindungi Kanjeng Nabi. Sejak saat itu Kanjeng Nabi ka'dinto hidupnya terancam. Èpatèna marè. Èpèsowèn marè. Ètambu' marè. Sabhârâng bâdâ bâlâ'-bâlâ' bân cobâ'ân-cobâ'ân ka'dinto marè èghâressa sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa? Karna adâ' sè abacking èngghi ka'dinto Abu Thalib. Akhirnya Kanjeng Nabi sampè' èosèr dâri Mekkah, dâri dâlemma dhibi' Kanjeng Nabi èosèr buru dâ' Thaif. Ternyata dâpa' ka Thaif Kanjeng Nabi ditolak, lo' ètarèma, bahkan ètambu' bi' bâto marè, bi' calattong marè. Sadhâjâ sè bisa ètambu', ètambu'aghi dâ' Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi ka'dinto bingong, sossa, abâli polè dâ' Mekkah tadâ' rèng endâ'. Entar ka Thaif ètola'. Entara kamma akhirnya entar ka pasar, menawarkan diri, sapa sè noro'a tang ajhârân, sapa sè noro'a aghâma Islam. Artèna dakwah lambâ' ka'dinto cè' malaradhâ, cè' sossana, sabâb Kanjeng Nabi ka'dinto cè' kadhibi'eng sè jhâk-ngajhâk ommat untuk dâ' jhâlân sè bhendher, jhâlân sè èridhoè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Kanjeng Nabi ka'dinto ghubâr polè dâ' Mekkah, mau tidak mau. Akhirnya Kanjeng Nabi sompek, Kanjeng Nabi lo' perna, Kanjeng Nabi sossa. Karna kabâdâ'ânna kadhi ka'dinto sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi pas èhibur. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala terro menghibur Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi sè sossa kadhi ka'dinto èhibur sareng Ghustè Allah. Carana ponapa? Carana èajhâk lan-jhâlân. Dhâddhi Isra Mi'raj ka'dinto intina èngghi lan-jhâlân. Lan-jhâlânna Kanjeng Nabi, polana Kanjeng Nabi sompek. Polana Kanjeng Nabi sossa. Mangkana orèng mon sossa ka'dinto jhâ' bit-abit bâdâ neng romana tako' ghilâ. Kalowar sakalè-kalè. Tapè bhidhâna lan-jhâlânna Kanjeng Nabi bi' lan-jhâlânna bâ'-abâ'ân ka'dinto, lan-jhâlânna Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dâri sèttong masjid dâ' masjid sè laèn. Mon enga' bâ'-abâ'ân teppa' sompek, lan-jhâlân bâ'-abâ'ân sompek, langsung mangkat kalowar dâri roma, entar ka parapadhân. Entar dâ' kafe, entar ka Sorbhâjâ. Otabâ mon terro lo' kalowar, apa mokka' HP, pèkkèrra sè kalowar, masang headset, sik-musikan. Nah, ka'dinto yang menjadi beda dâri bâ'-abâ'ân bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi ketika beliau sossa, èajhâk lan-jhâlân sareng Ghustè Allah, tapè lan-jhâlânna ka'dinto dâri sèttong masjid dâ' masjid sè laèn. Mangkana bâ'-abâ'ân mon terro nèrowa Kanjeng Nabi, ka'dinto è dâlem bâkto lan-jhâlânna mon teppa'na sompek, pas mabâdâ ètor Wali Songo. Nah, nèka minimal cara marè entar dâ' sèttong masjid ka masjid sè laèn. Sala entar ka masjid, ghi' ètambâi ollè ghânjhârân aziarah. Entar dâ' makamma li-wali. Bahkan Kanjeng Nabi jhughân ketika beliau Isra Mi'raj, ka'dinto bukan hanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tok, tapè beliau, dhâbuna para ulama, beliau juga mampir aziarah dâ' makamma sala sèttong nabina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto makamma Nabi Musa. Makamma Nabi Musa ka'dinto bâdâ neng Yordan. Yordan ka'dinto mon dâri Mekka entar ka Palestina, sabellum dâpa' ka Palestina nèka lèbât Yordan kaadâ'. Dhâddhi Kanjeng Nabi èpamampir dâ' Yordan, Kanjeng Nabi èpaziarah dâ' makamma Nabi Musa. Akhèrra sandâpa' dâ' makam ka'dinto, Kanjeng Nabi dibuat melihat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat kabâdâ'ânna Nabi Musa pada saat itu, ternyata Nabi Musa èpangghi sareng Kanjeng Nabi bâdâ è dâlem kabâdâ'ân asolat. Dhâddhi, dâlem kobhur ka'dinto Nabi Musa asolat. Artèna orèng matè ka'dinto mon salama neng dhunnya lebur ka bhâjâng, berarti sampè' matè pagghun lebur dâ' bhâjâng. Mon enga' bâ'-abâ'ân, terro maso'a sowarghâ, di antara alasannya anapa? Karna neng sowarghâ la tadâ' bhâjâng polè. Bilâ sè maso'a sowarghâ, yâ, arapa mè' terro maso'a sowarghâ? Koca'na mon neng sowarghâ la lo' abhâjâng sobbhu, la lo' abhâjâng dhuhur. Neng sowarghâ lakona apa? Yâ, lakona ngakan, tèdung, abinè. Dhâddhi nèka kalakona orèng neng sowarghâ. Tapè mon orèng ka'dinto salama neng dhunnya lebur dâ' aibâdâ, maka mestè sampè' dâ' alam kobhur, pagghun orèng ka'dinto lebur aibâdâ. Sampè' dâ' akhèrat jhughân lebur aibâdâ. Akadhi Nabi Musa ka'dinto bâdâ è dâlem kabâdâ'ân asolat, padahal beliau ampon bâdâ è kobhur. Ka'dinto artèna menunjukkan bahwasanya apa saja yang dicintai oleh seseorang sejak di dunia mestè èterrossaghin sampè' dâ' alam kobhur. Mangkana, tè-ngatè enga' bâ'-abâ'ân kodhu pateppa' lebur ka napa. Mon lebur ka HP, neng kobhur tadâ' sinyal. Bi' kaluwarga yâ lo' èghibâ'aghin HP. Nah, mon lebur ka orèng, yâ neng dâlem tadâ' bhârengnga. Tapè mon lebur abhâjâng, mon lebur aibâdâ dâ' Ghustè Allah, maka insyaallah èpaghâmpang sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi contona, Wali Songo. Wali Songo ka'dinto, neng sekitar Wali Songo ka'dinto, bânnya' orèng ajhuwâlân. Bânnya' lo' bânnya'? Toman ka Sunan Ampel. Toman Kertajasa. Neng ghir-pèngghirra bânnya' orèng ajhuwâlân napa tadâ'? Bânnya'. Artèna ponapa? Artèna Sunan Ampel pas ajhuwâlân ghi' ngodâ. Bhunten. Artèna lambâ' ghi' salama odi'eng Sunan Ampel ka'dinto, salama odi'eng Wali Songo ka'dinto, mereka ahli è dâlem nyambung kehidupannya masyarakat neng sekitar. Sehingga sampè' beliau wafat, ternyata makbarah pun kennengnga orèng sè la sèdhâ ghi' pagghun bisa dhâddhi sabâb orèng nyarè lako. Pagghun bisa dhâddhi sabâb orèng nyambung kehidupan. Pagghun bisa dhâddhi sabâb orèng nyarè èngon ghâbây kaluwargana. Padahal sè bâdâ neng makbaro ka'dinto ampon sèdhâ. Artèna ponapa? Karna beliau molaè ghi' odi'eng ahli è dâlem menghidupi keluarga, ahli è dâlem menghidupi tatangghâ, ahli è dâlem dhi'-ngodhi'in masyarakat, maka sampè' beliau-beliau wafat ghi' bisa marèngèn èngon dâ' masyarakat. Mangkana neng seddi'ing makam-makam para wali ka'dinto rammè bânnya' rèng ajhuwâlân. Bahkan bânnè karo orèng ajhuwâlân, bânnya' orèng tamènta bhârâng. Bânnya' pangemmis, coba mon entar dâ' Sunan Giri ta' la bânnya' orèng nyabâ' mal-amal. Artèna ponapa? Bukan berarti para wali ka'dinto tojjhuwân nyabâ' mal-amal lambâ', bhunten. Tapè para wali ka'dinto mereka ahli sodakoh. Para wali ka'dinto menjadi ahli orèng sè lambâ', orèng sè dermawan, sè suka berbagi dâ' orèng laèn, sehingga ketika beliau ampon ngaddhep dâ' Ghustè Allah, pagghun è neng seddi'eng makamma ka'dinto bânnya' orèng yang melanjutkan pahala-pahala barokana para wali ka'dinto bâdâ neng tempat tersebut. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana dhâbuna sabâgiyân ulama, tana ka'dinto bisa barokah polana neng tana tersebut menjadi makbarah otabâ makam para wali. Mangkana èsebbhuttaghi neng sorat Isra ghellâ', "Ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu." Kanjeng Nabi èpajhâlân dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa, sè ka'dimma Masjidil Aqsa ka'dinto barakna haulahu, èparèngè barokah tempat-tempat sè bâdâ neng sekitar Masjidil Aqsa. Aponapa mè' èparèngè barokah? Dhâbuna para ulama, "Likathrati maqabiril anbiya fi haulihi." Karna bânnya'an makam-makamma para nabi neng sekitar Masjidil Aqsa, neng Palestina, neng Syam, ka'dinto secara umum menjadi tempat sè palèng bânnya' makam-makam para nabina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga makam ka'dinto menjadi sala sèttong penyebab tanah tersebut èparèngè barokah sareng Ghustè Allah. Anapa? Dhâbuna sabâgiyân ulama, orèng ka'dinto ècipta'aghin dâri tanah kematiannya, dâri tanah kobhurra. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èmakamaghi neng Madinah. Madinah ka'dinto menjadi tempat sè palèng molja sè bâdâ neng dhunnya. Aponapa? Sabâb Madinah ka'dinto tanana menjadi asal muasal diciptakannya jasadnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkana akhirnya tana Madinah ka'dinto dhâddhi palèng molja. Polana asal muasal jasadnya Kanjeng Nabi, yang mana Kanjeng Nabi ka'dinto orèng palèng molja, orèng palèng èkalèburin sareng Ghustè Allah, orèng sè palèng karaddhu dâ' Ghustè Allah, nèka ternyata ècipta'aghin dâri tana makam Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, mèlana tana makbarah ka'dinto mon orèngnga soleh, berarti tanana barokah. Sabhâligghâ, mon bâdâ orèng mellèng, mon bâdâ orèng lo' karaddhu, orèng lo' eddhep, jangan-jangan orang tersebut diciptakan dari tanah yang bermasalah. Mè' pola ècipta'aghin dâri tana sengketa, mè' pola ècipta'aghin dâri tana sè ghi' lo' èbâjâr, mè' pola ècipta'aghin dâri tana sè dhâddhi tokarra warèsan. Nah, mangkana parlo èling-jhelling tana ka'dinto menjadi asal muasal orang tersebut diciptakan. Mèlana tana-tana kobhurân para wali ka'dinto dhâddhi tana sè barokah, ahèrra bânnya' orèng aziarah, ahèrra bânnya' orèng bertabarruk, ahèrra bânnya' orèng nyo'on dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât wasilana para li-wali, para ru-ghuru ka'dinto neng makbarah-makbaraèpon. Aponapa? Sabâb tempat tersebut dhâddhi tempat sè èangghep barokah sareng para ulama, orèng-orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, è dhâlem carèta Isra' Mi'raj ka'dinto, bânnya' èstona pelajaran-pelajaran yang bisa dipetik. Bânnya' hikmah-hikmah yang bisa kita ambil sebagai amalan untuk mempermudah dan memperterang jalan hidup kita sebagai orèng sè nyembhâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto menjadi orèng sè uswatun hasanah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Kanjeng Nabi ka'dinto menjadi contoh yang baik bagi siapa pun yang ingin meniru Kanjeng Nabi. Artèna, ponapa sè dhâddhi lomampana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bisa ètèro sareng ommaddhâ. Sehingga Kanjeng Nabi ketika beliau Isra Mi'raj, ka'dinto jhughân bisa ètèro bi' bâ'-abâ'ân. Dâ' remma carana nèro, mon Kanjeng Nabi Isra dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa, maka bâ'-abâ'ân minimal bisa nèro Isra dâri sèttong masjid ka masjid sè laèn. Minimal bisa nèro è dhâlem ziyaronna. Minimal bisa nèro è dhâlem acabis dâ' para ulama. Sebab Kanjeng Nabi, ketika beliau Isra, beliau ètakdir sareng Ghustè Allah sopajâ katemmon sareng pendahulu-pendahulu beliau, èngghi ka'dinto para nabi bân rasul. Ketika beliau dâpa' dâ' Masjidil Aqsa, èsambut sareng sadhâjâna para al-anbiya, para mursalin, akhirnya beliau èsambut sareng para nabi, terjadilah silaturrahim antara para nabi. Sesama nabi saling silaturrahim. Mon bâ'-abâ'ân cè' rèng lebbhânè nabi, ya sesama ummatnya Kanjeng Nabi. Nah, mèlana para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, è dhâlem Isra bâ'-abâ'ân bisa nèro neng silaturrahimah, bisa nèro neng èttor wali songo, bisa nèro neng entar dâ' makbarah, bisa nèro neng entar dâ' masjid. Ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, mon Isra bisa ètèro, tapè mon Mi'raj dâ' remma carana nèro? Sedangkan Mi'raj ka'dinto Kanjeng Nabi ongghâ dâ' attas langngè'. Artèna bâ'-abâ'ân ka'dinto bânnè pas èsoro nèro entar ka bandara nompa' pesawat, bhunten. Polana sè Kanjeng Nabi pas ngabbher, pas bâ'-abâ'ân nèro ngabbher kèya, pas ngoca', "Saya sedang mengalami Isra dan Mi'raj." Bhunten. Tapè dâ' remma carana nèro Mi'rajjhâ Ghustè Kanjeng Nabi, ternyata sareng Kanjeng Nabi ampon èbâlâi dâri lambâ', bahwasanya beliau, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toman adhâbu, "As-shalatu mi'raju kulli mu'minin." Mon bâdâ orèng terro nèrowa tang Mi'raj ongghâ ka langngè', maka orèng ka'dinto èpakon asolat. Sebab solat menjadi Mi'raj bagi seluruh orang mukmin. Dhâddhi, mon bâdâ orèng abhâjâng, berarti orèng ka'dinto sedang pergi ke luar angkasa. Mangkana orèng abhâjâng nèka jhâ' ganggu. Tapè mon abhâjâng ka'dinto, ternyata kadhâng makè bâdâ neng luar angkasa, kadhâng ghi' nyambhung dâ' sè bâdâ neng dhunnya. Misalnya orèng abhâjâng ka'dinto abhâjâng ngantos TV sponsor. Dhâddhi mon sponsor, buru abhâjâng. Nah, teppa' sponsor abhâjâng, pas ternyata sponsor para' marèya, bhâjângnga para' marèya kèya. Artèna orèng ka'dinto ternyata kadhâng ghi' nyambhung dâ' parkara dhunnya. Padahal orèng abhâjâng ka'dinto la bâdâ neng attas langngè'. Nah, mangkana orèng sè ahli abhâjâng ka'dinto lebbi astronot daripada astronot sè bâdâ. Karena mereka en-maènna urusan ka langngè'. Dhâddhi bâ'-abâ'ân mon ahli solat, mon pas ètanya'aghin bi' kancana, "Bâ'ân kamma palèng jhâu?" "Engko' palèng jhâu dâ' langngè' nomer pètto'." Arawè dâ' iyâ, polana orèng abhâjâng jiyâ, dhâbuna para ulama, "Man shalla rak'ataini faqad urija ilas sama'is tsaniyah." Orèng sè abhâjâng du raka'at, berarti orèng ka'dinto ongghâ dâ' langngè' nomer duwâ'. Orèng sè abhâjâng tello raka'at, berarti orèng ka'dinto ongghâ dâ' langngè' samarèna duwâ' tamba tello'. Duwâ' tamba tello' sama dengan sanapa? Lèma'. Berarti mon orèng abhâjâng du raka'at tamba tello raka'at, nèka ongghâ dâ' langngè' nomer lèma'. Mon orèng abhâjâng pa' raka'at, karna bhâjâng ka'dinto antara duwâ', tello', empa'. Tadâ' bhâjâng lèma raka'at. Dhâddhi, mon orèng abhâjâng pa' raka'at, berarti duwâ' tamba tello' tamba empa' sama dengan bârâmpa, yo? Nah, malè lo' tao. Lo' lulus SD kabbhi nèng kènto'. Duwâ' tamba tello' tamba empa' sama dengan sanga', sembilan. Pintar ana'-ana'. Ana'-ana' napa ibu-ibu nèka? Dhâddhi orèng ka'dinto mon asolat duwâ' raka'at, tello' raka'at, empa' raka'at, du raka'atta sobbhu, tello' raka'atta maghrib, pa' raka'atta dhuhur, asar, isya, berarti orèng ka'dinto ongghâ dâ' langngè' nomer sanga'. Dâ' remma langngè' mè' bâdâ sanga', ko' ca'na lambâ' ca'na Pa' Ustad langngè' bâdâ pètto'. Pa' Ustad rè korang jhâu sè ajhâr. Dhâddhi, è attassa langngè' nomer pètto' ka'dinto ghi' bâdâ tempat polè. Ponapa nyamana? Sidratil Muntaha. È attassa Sidratil Muntaha ghi' bâdâ polè Sidratil Mustawa. Sidratil Mustawa ka'dinto dua tingkat dâri langngè' nomer pètto', berarti pètto' tamba duwâ' sama dengan sanga'. Artèna sanga' ka'dinto menjadi angka sè sangat ajaib. Dhâbuna ulama, "At-tis'ah a'jabul a'dad." Sanga' ka'dinto menjadi angka sè palèng ajaib. Adâ' remma, polana sanga' èkalèya bârâmpa'a bhâi, sanga' kalè duwâ'. Sanapa? Ayo. Sanga' kalè duwâ' sama dengan 18. Sèttong tamba bâllu' sama dengan sanga'. Dhâddhi katemmowan sanga' polè. Dhâddhi sanga' èkalèya bârâmpa'a bhâi, pas ètamba'aghin, ka'dinto dhâddhina mesthè sanga'. Sanga' kalè duwâ' 18. 18 ka'dinto tong bi' bâllu'. Tong bi' bâllu' sama dengan sanga'. Sanga' kalè tello'. Sanapa? 27. Duwâ' tamba pètto' sama dengan sanga'. Sanga' kalè empa'. Ah, la malarat la'an. Nah, la malarat. Lambâ' ghân kellas tello' sè tong-bitongan. Kellas empa' paham main. Sanga' kalè empa' sama dengan 36. Tello' tamba ennem sama dengan sanga'. Katemmowan sanga' polè. Sanga' kalè lèma' sama dengan 45. Empa' tamba lèma' sama dengan sanga'. Katemmowan sanga' polè. Dhâddhi sanga' ka'dinto a'jabul a'dad. Angka sè palèng ajaib, maka dhâbuna ulama, "Falaha a'jabul imdad." Maka orèng sè ahli sanga' ka'dinto mesthè ollè paparèngnga Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ajaib-ajaib. Nah, ka'dinto, Kiai Haji Mas Abdul Adzim ampon rabu, berarti bâktona la para' marèya. Dhâddhi para' marèya tong-bitongan ghi' bhuru. Mèlana dhâri ka'dinto, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, orèng sè mengabadikan sembilan ghi' bhuru èparèngè kamolja'an sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng tersebut dhâddhi orèng sè èparèngè ghâmpang è dhâlem kaodi'ân. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Karè 5 mennit. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, carètana Isra marè, sè Mi'raj para' marèya. Marèna abâli polè dâ' Mekka polè, pas lobâr. Sehingga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto ketika Mi'raj, ponapa yang terjadi ketika beliau di langit apangghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dhâbuna para ulama, kejadian Ghustè Kanjeng Nabi sareng Ghustè Allah selama papangghiyân neng Mi'raj ka'dinto diabadikan è dâlem solat. Dhâddhi, mon orèng abhâjâng ka'dinto, èstona sedang mereka ulang kejadian dialog antara Ghustè Allah sareng Kanjeng Nabi. Dhâddhi, percakapan antara Ghustè Allah sareng Kanjeng Nabi ka'dinto diabadikan è dâlem solat. Bun kammana? Bâdâ neng tahiyat. Mangkana orèng sè maca, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," sampè' terakhir ka'dinto, orang tersebut sedang mereka ulang kejadian sè èalamèn Kanjeng Nabi, percakapan sè èalamèn Kanjeng Nabi sareng Ghustè Allah ketika beliau melaksanakan Isra Mi'raj. Akhirnya Kanjeng Nabi ka'dinto madhâbu dâ' Ghustè Allah, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Segala penghormatan, segala pengagungan, segala kemuliaan ka'dinto hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kalimat pertama sè èdhâbuwâghin Kanjeng Nabi. Akhèrra sareng Ghustè Allah èjâwâb. Dâ' remma jâwâbbhâ Ghustè Allah? Neng kalimat selanjutnya, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala olo' salam dâ' Kanjeng Nabi. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sehingga ketika Kanjeng Nabi èolo' salam sareng Ghustè Allah, Kanjeng Nabi narèma salam dâri Ghustè Allah, Kanjeng Nabi ka'dinto orèng sè pènter, orèng sè cerdas. Orèng mon narèma salam dâri Ghustè Allah nèka bânnè pas èjâwâb, "Waalaikumsalam." Rèken Pangèran èdu'aaghin malè salamet mon "Waalaikumsalam." Tapè Kanjeng Nabi ka'dinto ketika ollè salam dâri Ghustè Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," Kanjeng Nabi ajâwâb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nah, ka'dinto jâwâbânna Kanjeng Nabi ketika olo' salam sareng Ghustè Allah. Artèna Kanjeng Nabi ketika narèma salam dâri Ghustè Allah, Kanjeng Nabi ka'dinto ghi' enga' dâ' kabâdâ'ânna ommaddhâ. "Assalamu alaina," sejahtera bagi kita semua, "wa ala ibadillahis sholihin," bân dâ' sadhâjâna kabulâna Ghustè Allah sè soleh. Artèna mon orèng soleh ka'dinto, berarti selama dia melakukan kesolehan tersebut, berarti orèng ka'dinto ollè salam dâri Ghustè Allah sè èpalèbât sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, mangkana Kanjeng Nabi karna cè' bhâghussa, Kanjeng Nabi karna cè' padulina ghi' enga' neng kabâdâ'ân sè palèng molja dâ' bâ'-abâ'ân ka'dinto, maka cè' pantessa onto' bâ'-abâ'ân onto' ikror dâ' sesuatu sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto kalabân mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Nah, nèka kalimat-kalimat sè bâdâ neng tahiyat menjadi rekaman Kanjeng Nabi ketika berdialog dengan Ghustè Allah. Nah, mangkana bâ'-abâ'ân mon abhâjâng bân arè ka'dinto èstona sedang melaksanakan, sedang merayakan haflah Isra Mi'raj. Dhâddhi Isra Mi'raj ka'dinto bânnè bân Rejjeb. Tapè bân arè saarè lèma kalè. Bâ'-abâ'ân ongghâ ka langngè' saarè lèma kalè. Astronot nèka ongghâ ka langngè' palèng mentok saomor hidup tello kalè. Bâ'-abâ'ân bân arè lèma kalè ghi' bisa mengulang rekaman yang terjadi di antara Ghustè Allah sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkana karna bâ'-abâ'ân ampon narèma dâ' ajarannya Kanjeng Nabi, maka bâ'-abâ'ân ka'dinto kodhu males dâ' jasana Ghustè Kanjeng Nabi. Carana males kalabân ponapa? kalabân maos sholawat dâ' Kanjeng Nabi, mangkana mon neng attahiyat diakhiri kalabân maos sholawat. Dhi, marè asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, sampè' wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, fil alamina innaka Hamidun Majid. Marè nèka ngoca' napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Molaè jâwâb. Kan la marè sè abhâjâng. Nèka marè kèya sè acaramah. Nah, mèlana ka'dinto artèna è dâlem bhâjâng bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ malaksanakan mi'raj sè èkadhâbu sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "As-sholatu mi'raju kulli mu'min," bân bâ'-abâ'ân èpaènga' dâ' kejadian yang dialami Kanjeng Nabi, sopajâ bâ'-abâ'ân ka'dinto bisa sajân semma' dâ' salèrana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Kèrana ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ padâpa' è malem samangkèn, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.